Kan ikke vi løpe? Se det på YouTube. Vi är du ville far. Ah. Det vara ville. Ah. Klar då. Takk að uppi og fara með hann heim í fristinn, með hérna heim í stofu. Hon är så heit att säga. Hasta. Nej, det är rätt. Kan du tjus? Þú veist til hversu að við erum þetta merki þessu. Það fari hérna niður. Þessi litla alveg að gefa stuð. Þrýtt. Bless, bless. Hold it.